maksud anak-anak siko? Nah, awak sabagai mamaknyo si Yudi. Yo. Jadi, Yudi ko nyo ka maminang anak Apak, Esther. Yo. Yo. Jadi, baa, Pak, dari persetujuan Apak, baa? Menurut awak iko paja ko lah gaek bana kan. Anak awak masih mudo. Indak itu doh, yo. Walaupun mudo itu biaso nyo, Pak. Kalau laki-laki itu jarak tuo nah, nyo dari yang anak yang kaduo nyo itu biaso nyo, itu yang urang maminang. Nah, bukan itu, tapi ko anak lah duo, iko nyo maningga, Pak, itu kan. Indak itu, itu biaso nyo, Pak. Inyo lah cewek lah bapangalaman, Pak, dari SMP deh tu. Kini lah 25 tahun tu, inyo dapek anak tu mungkin lah pisah gitu kan. Iyo, iyo, iyo. Tu kini baa carito ko? Ah, iyo, kami ka maminang. Mah. Dah, cubo. Deh, aman. Ah, itu. Iyo. Iyo, Mah, sibuk. Terima kasih, yo. Nah, jadi Ah, itu apa, Mah, itu? Iyo, itu. Jadi, baa, Pak? Ah, iyo. Ah, aduh, lucu jadi, Mah. Iyo, iyo, gitu. Iyo. Si Ul. Uun. Sia namo sabananyo? Yudi, Yudi. Parancak tu namo. Iyo, inyo manggia, inyo ba Uut, Uut ka dirinyo gitu. Oh, itu. Iyo, Uut mara ketek lah, mara.